Makofi ingine, hiyo haitoshi? Ongeza tena. Mpaka akae chini ingine. Ingine mpaka akae chini. Champions, wananiita Green Champions. Wale watu kwa siasa, mimi na Dorothy tunaitangwa friends in crime. Kwa sababu sisi tunaongeanga ukweli. Leo kama Netcare, kazi yetu ile kubwa, tunasemanga yetu ni locally led climate action, ambao tunaunganisha community na serikali ndio wawe na uhusiano mzuri. Hiyo ndio kazi yetu moja. Hiyo ingine ni kutafutia partners wale wanaweza kutafutia community groups like CFAs, kama ni legal persons, wale wanaweza wa advise legally, kama wako na shida ya constitution wanafanyia bure, kama wako na dispute wana nini. So hiyo ndio kazi yetu ile kubwa. Na mimi ni mwana CFA and a founder member of Ontulele CFA House number 4, na my chairman is here. Asante sana. Yeah. Na nikimalizia niseme hivi, juu sitapata nafasi ingine. Sisi tunasema siasa isiingizwe kwa msitu. Siasa isiingizwe kwa conservation. Na tunataka kusema hivi, elections ni ya 2007, sio saa hii. Na sisi tuna support the government of the day. Our governor is Excellency Mutuma M'Ethingia. Kaa buronere ngi utuku? Our president is Samoei Arap Ruto. Kaa buronere ngi utuku? Ni bwaigirwe mwitune twerire Gachagua akarete siasa mwitune? Ni bwatwonire TV-ine? Na kinya anasiasa ba Meru kwenda kubera bumbigua bwega. Mugambi Manyara, mwitu jwetu jwa Ruthumbi, jwa Ruthumbi uri mumemba na utitutethagia. Amba wethirwa tuthithiria Ruthumbi. Na abue baria bakureta siasa aja, uti baikia tukauga, kaba gwitwithira ni baregire gutucogotha gwetu. Wamekuja kutuchokoza na sisi kazi yetu ni conservation. Ndienda kwira mwanasiasa wonthe wa Meru atiri, tuko na kura na sisi ni wengi. Na kura cietu antu ba conservation ka baria bamenyeera mazingira, tugaciikira gikabune kimwe na turiuga atiri, ukeja kwithira tutithira turi ndethene, there is nothing for us. Tumesikia, ma'am, tumesikia, ma'am. Bukwigua? Ka tugakara onthe tibo tutina numbers. Riria ndetaga anene baba baramburagia bukethwa buri antu bang'ana. Asante sana, ma'am. Ema, we have the numbers. Your Excellency, kethira tuti methene ri, guti gietu kirio. Asante sana, ma'am. Tuti methene ri, kinya gwa guti giaku twi nae. Thank you. Pigeni makofi, pigeni makofi. Kalima yako peke yake. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni bwega mono. Ntina jamaingi. Maritwa jakwa i Mutwiri Mwirigi, na ndi founder wa gikundi gitagwa Homegrown, na tukwigua ngugi nthongi mono iria through ofisi ya forest na thirikari yetu bumbite gutethia arimi betu kwithirwa bakirimaga mwitune, indi tukoona forest is a big resource, na twona tukagwatanira na CFA iji yetu kenda tumba ku activate ecotourism, kenda bomba kwithirwa bakithithagia utonga nkuruki ya urimi aki, kenda tumba kwithirwa tugitumira this resource. Kwou ntina jamaingi jau aki, na Murungu abutharime. Thank you so much. All protocols observed. Good afternoon. Maritwa jakwa mbitagwa Lydia Wanja. I'm happy to be here. I'm a Mrs. Gatobu. Menyete mantu ja mwitu through Madam Dorothy. She has been very supportive and she has really guided us through. Na uni ndi mwarimu, ntwire ndi mwarimu, but I decided to do work with Dorothy because she has really supported me. Ngugi iria turitite mono, twambiririe kuuma kiri production of medicinal herbs. Turauga into biria bikurima mwitune ri, antu onthe banyua ndawa ja biakuria, ibanyue, ibarie biakuria ja ndawa. People should not take medicine like food, but they take food like medicine. Kwou, through Dorothy support and guidance, tukajua ya kwamba if we work with her closely and taking care of the forest and taking care of our environment, tugakara, antu betu bagakara maisha jamega. Ndimaga through greenhouses, lakini Dorothy twapartnera na antu ba forest, itwaandite miti ya ku mitigate climate change, ya ku control carbon iria yumaa kiri greenhouses. And so nontu nkari na njira inkui, inkui ibwega sana sana nontu bwa all stakeholders of the forest, they have really supported us, na itukwenda ku work together nabo. Very soon we are launching the avocado oil extraction machine, kenda antu betu batiga gwexport avocado oome, bakejaga tukathithia maguta. Through MSEA, they have really guided us, na itugwitikia very soon through World Bank tuka launch machine ya ku manufacture maguta ja avocado, kenda andu aria miti iria yonthe bandire ya avocado ikangain value. Na after kuthithia maguta ja avocado, itukuthithia briquette cia antu betu kuruga nacio, kenda batige kugita miti bakithithia makara. So briquette ikethirwa ikithithagua around Meru, actually Buuri, aja kwi Subuiga Junction, na tugekira station ingi around aja Meru Town, nikenda tukona cia kuthithagia maguta. And then, besides that, ituthiite value addition, itu manufacture twathirikia kuthithia kugura, kurima product iji cia kwina mwitu, itukuthithia value addition. Asante sana. Product cietu itugwita export, and I'm very sure with the support of Dorothy and the team that is working with the forest, tukathithia mantu jangi jamanene. Thank you so much. Asante sana. Mbere ndikia, ngacokia nkatho ki our governor Mutuma M'Ethingia. Kethira warikana, I'm the Madrid, na itu oijire kuraunchira ruuji. Na twinjirite borehole, yetware uria mundene, na antu babingi community have created a lot of jobs to the women, youth and persons with disability. Thank you very much. Asante sana. Sababu ya muda, nataka kukaribisha Mr. Ndaka, our CFC, Meru County, Anaona Dorothy ndio ananiangalia vibaya. Wacha nimpee dakika moja tu amalizie. Nakuangalia vibaya juu ndaka leo tupie nafasi kidogo. Tuseme ya kwamba serikali yetu imetusupport. Tuseme serikali yetu imetusupport. Huyu mama nilimpeleka kwa Mosea. Amekimbia Kathure Okeja, wamuriungire ara uria, ara Ntugi. Amefanya factory kubwa, anasapotiwa saa hii na Mosea na mashini. Tuende tulime sunflower, tulime pamba, tulime mahindi, tukue na edible oil. Hiyo kazi imefanywa, haijafanywa? Ni nani anasema Ruto hafanyi kazi? Conservators tutawaambia kazi imefanywa na tutajipanga. Tutajipanga. Tuwaambie imefanywa. Tukiendelea kwa hiyo maneno tumesema yote, tulikuwa tunasema, PS, wakati uliona watu wakisema tumekata miti, did you see what we did? We took initiative ya kuleta watu tukawapeleka, tukawaambia tuendeni round. Mwenye anaongea uongo tuone ni nani. Ni KFS, ni CFA ama ni watu wa uongo. Tukawaambia Mewa ziko hapa, sisi ndio tunatunza. Tukawaambia ile maji ingine iko hapa, sisi ndio tunatunza. Nani ndio anatuletea chuki kusema Imenti Forest imeenda na maji inakauka? Hiyo ni kumaanisha tunaenda kwa kiangazi saa hii na maji inaendanga chini, watu wa Tharaka waanze kukuja na megwe kwa mdomo kidogo. So tunataka kusema sisi tunaona ile kazi imefanywa. Tukienda kwa agriculture, ni lini, ni president mwingine mgani ameidentify farmers? A farmer akiwa kwa nyumba yake anaambiwa mifuko yako ine ya mahindi imekuja, fertilizer yako mifuko sita imekuja, kuna mbegu ya fertilizer, fertilizer imekuja. Ni serikali ingine tumeona. Mimi nilikuwa nimepanda maharagwe yangu, nikapalilia vizuri, niko na pesa mfukoni, ingine iko store. Na watu wangu wako hapa. Tuko na mayouth, tuko na sana sana tunaangazia, kuna wamama wanawachwa wakiwa na, wanaitwa nini, widows. Wengi wako hapa. Kuna wengine wako rental. Unajua hii msitu yetu imezingirwa na town. So most of our members here, they are very needy, but what the programs of the president is doing is doing wonders. Tunaweza ongea, tuongee, lakini tunajua mko na protocols. So hatutaki kuvunja protocol. Niambie Kaima awasalimie na Madam Roselyn. Mimi nilikuja na kijana yangu. Wakati uliannounce maneno ya kazi majuu, tulikuja pale Polytechnic. Siku ingine tulikuja hapo, ukatuambia you are very sad. Watu wa Meru hawana. Asante sana, Dorothy, katakata short. Huyo kijana tulikuja hapo, akasoma, nikampea pesa, akafanya passport, amefanya through NYS, amemaliza. Sasa ulituambia ukiitisha ni wangapi wataleta? Kuna wao wako hapa. Si unaona hata wengine wako hapa? So tunawashikilia na tunashikilia hii serikali, and this is where you can get the results. Asante, Mister Mugambi. Ibwega baba wetu. No njire otwoneria kajira. Rira kwari na thina, otwira ari tutite uu, twiteni uu, tulienda ama hatukwenda? Tumefaidika ama hatujafaidika? Kanyiri kainagua imwene, twakuinia. Na niliambia Mister Mugambi watu wetu, yeye ndio serikali. Na hatuwezi mlet down tukisema sijui anga wanu mbi anga what. Sisi tuko kwa serikali ama tufukuzwe kwa misitu? Twenga misitune? Nu ugeja uturimira gwetu? Kwi president urimira antu njeo? Ii mikakati ithithagua i thirikari. Nithithitue kana itithithitue? Ibwega sana, ndingira irweni. Asante sana kwa kukuja leo, tumefurahi. Ni vyenye mko na kazi mingi. Siku ingine tutapanga tuimbe, tuende raundi, mfanye ile inaitwa nature bathing, msikie vizuri. Kaima, dakika moja ni hivyo tukimaliza. Okay. Asante sana. Wageni wote wastahikiwa, na nashukuru sana kupewa hii nafasi. Sitatoa hadithi ndefu au safari, lakini nataka niseme kwamba tulianza na Mefeka kutoka mwanzo, nikifanya na shirika linaitwa Care International, tukapewa funding na European Union, tukasaidia kufanya piloting ya PFM ambayo ndio inatumika leo katika misitu, pamoja na kuanzisha CFA zote Kenya. Tulihusika tukiwa na shirika linaitwa FAN, of course with other partners, na Care International. So, nashukuru sana kwamba umekuja na tutaendelea. Kuna funding tunatafuta saa hii, nafikiri tutakuja kwa CCF tuangalie vile tutafanya kazi pamoja. Asante. Asante sana Kaima, ndio nimalizie sehemu yangu, nirudishe hii kitu. Tulikuwa kilele yetu ni kupeana chakula, Your Excellency, our governor. Kama kawaida ulikuwa hapa. This season haikufanya vizuri sana sababu ya mvua vyenye imekuwa, lakini yenye tumekuja nayo tuko nayo. Na tume identify sisi, our CCF, tulisema we are not supporting individual institutions. Tuna support government institutions zenye zinatusaidia watoto wetu wenye hatuwezani na wao, labda wako autism, wako mentally, wako blind. Tukasema hao institutions ndio tutakuwa tuna support. This is the second time. And today we have five beneficiaries. Tuko na Turu Children's Home, tuko na Jerusha Mwiraria. Wale watoto waliimba hapa, wenye wanajua history ya msitu, Mwiraria ndiye alituingiza kwa msitu 2005, ndiye aliambia President Kibaki assign the act. Ilikuwa imekataliwa. So we honor them because of what our father did. Tuko na Kaga School for Mentally, tuko na Kaga School for Deaf, na tuko na gani ingine? Tuko na tano. So hao ndio wata benefit siku ya leo. And then kwa heshima, Mister Daka, tulikuwa tumesema tunapanga watu wetu and we have told them tutawaundia identity cards. Ukiingia kwa msitu, tunajua huu ni Dorothy. Sababu kuna watu wengine wanajificha huko, tukijaribu kutafuta ni nani ama ni nani, tunamkosa. So tuko na hizo tutambulisho, mkubwa anaweza present kidogo, ndio hao wafurahie, na mambo yangu imeisha. Asanteni sana. We have them. Mister Osman was to lead us in that. We have nine bigs. They can come only individual. Asante sana, asante sana. Hiyo part tunaijua iko kwa program, Dorothy, lakini na hiyo iko kwa program. Wacha ni hand over kwa Ndaka ili aweze kuendelea hapo. Asante sana mkubwa. Thank you for those time. Hiyo ni To our chief guest today, His Excellency Governor Mutuma M'Ethingia, the PS Forestry, Gitonga Mugambi, the PS Diaspora, Madam Jocelyn, the Chief Conservator of Forests, Alex Lemakoko, County Commissioner, and all other protocols observed. Asanteni sana wananchi watukufu, ningependa kuwasalimia, habari zenu? Huyu ndiye Ndaka ambao umesikia, lakini nyinyi mnanijua nyote, tumeshindanga nyinyi mashinani. Hata jana nilikuwa huko Ndiriri, tunashindanga na nyinyi. Kwa hivyo sijajitambulisha sana. Kwa hivyo, through our chief guest, ninataka kuongea tu kidogo kwa sababu mkubwa yangu, wakubwa wangu wote wako hapa, siwezi ongea sana. Ningependa kutambua uwepo wa nominated MP, Madam Dorothy Muthoni. Asante sana kwa kuja. Our chief guest, siku hii ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ya kutupea heshima kubwa sana. PS sir, mimi sijaona kongamano ambao tuna invite watu na wanakuja 101% sir. Hata nimeambiwa His Excellency the Governor, Governor leo alikuwa nje. Hata jana tujui msimu wa tunga, na amekuja mbio mbio mpaka alisema lazima aingie hapa. Kwa hiyo PS, tungesema tunatambua a lot of support from the county government, sir. So thank you very much, sir, for your support. Tungependa pia kutangaza kwamba tunaendelea na upanzi wa miti sana, na hapa Meru sisi ndio tumeongoza, isipokuwa Nakuru wanatupasa karibu sana. Tumepanda miti kulingana na ile program ya Jaza Miti, milioni 68, 68 million so far. Yes, sasa ninyi ndio leading kwa sababu hata hii county ndio ya PS, sasa hatuwezi ya kuja namba mbili. Hata kama tunapita na mtu, lakini hiyo msiandike. Sawa, asante. Kwa hivyo, sir, thank you very much, Chief Conservator of Forest, kwa sababu ya support. Kwa sababu hii ndio county mama, hii ndio county mama county, kwa sababu PS anatoka hapa, na tuna support kubwa sana kupita kwa county government of Meru. Your government is really supporting us. Thank you so much. Mkubwa, tukilia we mafuta, unajua tuko na ile lori ya moto na ile ingine kubwa, ukituambia saa kidogo kidogo unatusaidia mafuta ya kupanda na mambo mengine. Tunashukuru sana. Ningependa ku recognize the county commissioner and the county security committee, through the county commissioner, sir, support is just next door, sir. It's support yake anakuanga ready saa yote, ana support all our programs. So, unajua unaniambianga tukiwa wawili. Sasa ningependa kuripoti wakubwa wakiwa hapa kwamba you are a good man and you are really supporting us, sir. Ile ingine ni kwamba msimu huu wa mvua tuko tayari kupanda miti. Mnajua, target yetu, tunastahili kupanda miti milioni 37 na zaidi, na sisi tuko tayari. Sasa sisi tulikuwa KFS tuko na zaidi ya miti milioni 7, na wale wengine washikadau wote wako na zaidi ya milioni 20, na kuna zingine tunatoa nje kidogo kidogo, tuweze kufikia hiyo lengo. Kwa hivyo, sir, I can just assure you that we're going to meet and surpass the target with support of all these stakeholders. It will be very wrong for me not to recognize the partners, wale umesikia ITF na hao wengine ambao wamesimama hapa, mmetusaidia sana zaidi, zaidi sana kwa sababu mmetuunga mkono through our effort. Leo sio siku yangu, ni siku ya mkubwa. Kwa hivyo ningependa Chief Conservator ni recognize kwamba CFS hawa, they are very cooperative. Isipokuwa ni hiyo tu vitu kidogo kidogo unasikianga, saa ingine una ignore tu. Sisi ni Wameru, lazima tugusane kidogo kidogo. Kwa hivyo hiyo wewe ignore. Hapana, hapana tandika sisi kiboko PS. Kwa hiyo ukisikia tumekosana kidogo, si unaona leo umeona hatupigani? Ni kwa sababu kuna wageni. Mkitoka tunaanza tena, lakini kazi inaendelea. Kwa hivyo hiyo, hapana chukua very serious, usichukue serious. Sasa wale officials wa CFA ambao wamesimama hapa, Your Excellency the Governor, simameni tu pale mko. Nilikuambia there are nine CFS na wako na watu wengi sana, zaidi ya 28,000, na beneficiaries wako zaidi ya almost a million, half a million, sorry. Sasa wameniambia, wamenituma kwako, kwamba wewe ukuwe patron wao. Sasa utakubali saa? Wewe patron wa CFA zote za Meru, and His Excellency the Governor amekubali. Si sawa? Tumpigie makofi. Alafu saa ukipata nafasi, utengenezee ka appointment kidogo. Wengine wanasema hawajaingia ofisi yako, wapigie chai tu peke yake, alafu kafe, alafu waende. Si ni sawa? Si nimewatengenezea? Alafu na nyinyi muangalie, kwa sababu si mnajua ile maneno inakuja. Sasa hiyo tumemaliza sasa. So, hiyo tumemaliza. So lastly but not least, I would like to thank everybody, especially the Chief Conservator of Forest. Tumeona ile barabara imenyooka hapa. Tunaona gavana tumenyorosha kabisa. Chief Conservator amesupport Kenya Forest Service Meru wholeheartedly kabisa. Kwa hivyo ningependa kuthank sincerely under the PS, kwa sababu tumeona mkono wako, na kwa, at that bit hata maofisa tumetumiwa hapa, tuko na staff about 250 staff, na ningependa msimame mbio mbio, double hapa, double hapa, muonekane kama mko kazi na kama mko smart. Mbio. Double, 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 ndio nitambue nyinyi. Yes, harakisheni tafadhali. Kujeni, kujeni, wale wako. Ni wachache tu, wale wengine wako huko. Double, yes, yes. So, where are the ladies? Sorry, okay. Oh, wako na kazi ingine. So, sir, these are just among the few, those who have come. The rest are on official duty. So, sir, we are very grateful. Na County Commissioner knows that hata kwa vikosi zile ingine, sir, I think yule mkubwa rafiki yangu wa polisi, we have the terrain of numbers, tuna support security hapa. So, sir, ni kung'aa kidogo tu, unatung'arisha kidogo kidogo, ile hiyo tutaongea kando kidogo. Lakini tuko chonjo kabisa. Sir, so, si nyinyi hamna furaha? Si msalute kidogo. Asante sana. So, PS, we are very grateful, Chief Conservator, we are very grateful. At this time, nilikuwa nangoja mkubwa amalize simu. Kwa hivyo, mimi sina mengi, ile ingine tutaongea huko mashinani very soon. So, at this juncture, ningependa, pima kitu, pima kofi moja, pima, pima, angusha tena. Wakati huu wacha tukaribishe the County Commissioner. Is fairly new kwa sababu hajawahi kuja hapa kwa kongamano kama hii, ndio siku ya kwanza. So, karibu sana mkubwa. Thank you. Uendeleze program. Kwa ruhusa na heshima ya mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, His Excellency the Governor for Meru, PS Forestry, PS Diaspora, tuko pia na Chief Conservator of Forests, nominated MP, Mheshimiwa Muthoni, wageni wote walioko, Community Forest Association members, hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Asante. Nitajaribu kwa kifupi sana. Kwanza, jina langu ni George Omolo, County Commissioner wa Meru, na nataka nichukue fursa hii kabla ya kusema jambo lolote, nikaribishe Madam CC achukue fursa hii asimamishe labda wale wahudumu wa county government. Karibu. Wasimame tu, kutambuliwa tu. Asante, County Commissioner. His Excellency the Governor of Meru County, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, PS Forestry, Gitonga Mugambi, PS Diaspora, Roselyn Njogu. Allow me to ride on all the protocols that have already been established. Naitwa Reverend Carol Karia Kaberia, in charge of Trade, Tourism and Cooperatives, Meru County. Na kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha wageni wote hapa katika kaunti ya Meru. Na niseme Meru tuko salama, na nataka kushukuru serikali kuu kwa sababu ya kupeana nafasi ya hawa wananchi wa Meru wapate sehemu ya kulima, wapate chakula na wapate mapato. And Meru is the way it is because Wameru wengi na hata wananchi wa Meru wengi ni wakulima. And so this is really impacting on our people positively, and we appreciate. Thank you, Your Excellency the Governor, for finding time to be with us here today. Ni vile gavana wetu anawapenda sana. Anawapenda sana na amesema leo lazima afike mahali hapa. Hapa tunapenda gavana wetu. Tunapenda gavana wetu. Tunapenda gavana wetu. Si mumwonyeshe mnampenda, amesafiri kutoka Nairobi ili awe pamoja nasi siku ya leo. So, karibu sana gavana wetu, tuendelee kusapoti serikali ya kaunti na hata tuendelee kusapoti serikali kuu. Na nimefurahi sana vile Kawira na Dorothy wamesema ya kwamba siasa isiingizwe kwa misitu. Mungu atubariki sana. Staff wa County Government of Meru wenye ambao wako hapa, naomba mkaweze kusimama. Staff wa County Government of Meru. Asanti, asanti, asanti sana. Asante. Kwa ruhusa ya mgeni wa heshima tena, nataka nipeane fursa hii kidogo kwa Mheshimiwa Muthoni aseme jambo moja tu. Salamu. Asante sana County Commissioner wetu, His Excellency Governor Mutuma M'Ethingia, PS wetu wa Forestry, PS Mugambi, PS wetu wa Diaspora, PS Roselyn, KFS, Ndaka and your entire team, KFA, wote, Dorothy and your entire team, our county commissioner and your team, arimi betu bonthe, antu betu bara bakaragia miitu yetu, aturi na acore. Bwana Yesu asifiwe. Ibubwega sana, Excellency Governor. Nkauga na Kimiru nontu inkwona baria bai na aria bonthe kenda twereanwa na twiganua. Riitwa ni Dorothy Muthoni, nominated member of parliament. Ndi aja mbere njukie apologies, PS, from Honorable Rindikiri, his team is here. I can see Manu and the entire office ya Mheshimiwa Rindikiri, Penina, and then Mheshimiwa Rahim Daudi, who is not able to be with us, but he would have loved to be here. Kambuge na njira inkui mono antu betu. Ituga ibwega aria bwega ibuirite kuugwa. Kuuma thirikari ya Daktari William Samoei Ruto igutonya utongeriene 2022, ethire miitu yetu iingi, ni iingi kana itaingi? Na nathithirie atua injega mono aturugurira miitu. Na miitu yetu ikurugurwa, na atwere PS uria uri akui mono na miitu, na uria uri akui na atu ukumenya operations cia miitu. Na iria atwere PS Mugambi, uju ukari nthi aa, muringaringireni rui. PS Mugambi, riria uri na ara kwa ruuji, ntigwitikia uritethia antu betu nkuruki ya uria ubatethetie wi PS o forestry. Na turenda gukwira, baatui tukathithia o uria policy ikuuga tuthithie, na ugwe nagwe utugwatire nkuruki nikenda communities cietu ciumba guukirua. Riria president aragia mantu ja bottom up economic agenda, antu baria baingi kinya naaru ibeterete bottom up economic agenda ija, ikeeja na ja kututhithiria naarua, kubwitikiria babu bwaanda miti, butonya mwitune nikenda tu improve food security. Sasa antu betu. Number two, PS Mugambi, I want to thank you. Imbitanitie naagwe na ara mucheene, imbitite naagwe Ntirimiti, imbitite naagwe o ara miitu iri. Na inkwona, apart from kwithira nugwakikisha there is fairness in distribution of the bits that people must go and harvest and plant, nukwaa very fair nontu uraugire ugakikisha kwina fairness gikugairwa mwitu tumiunda turia bugiairwa. Nikenda gutikethie o antu baria barimire mwitune kuuma riria jwarimirwe nobo barimaa magiita jonthe. Kenda muntu wonthe omba gufaidika na utethio buria bukunenkanirwa ni thirikari yetu gukurukira miitu yetu. Tiu? Antu ba Kibaranyaki bwiku? Ibukurima? Antu ba Ntirimiti bwiku? CS, I want to join Kawira. Kawira ako wapi? Kawira huyu mama, mi simjui, lakini ameongea vizuri sana. Amesema kusiwekwe siasa ndani ya maendeleo, kwa sababu hii msitu inasaidia our communities. Conservation and politics are two different things. Ecosystem, improving the livelihoods of our people are different things. So I want to say, including myself, PS, let us keep politics out of issues that are directly affecting our communities. Uria ukwenda kuringa siasa atonye mwitune aringe amara endete na mantu jaria ja kureta maendeleo. Ni sawasawa antu betu, mantu ja maendeleo na siasa twathurane kabisa, ikenda gintu kiria giutethia antu betu kinya gikethira kireti nuu, ikije antu betu bombe ufaidika na mantu jau ja maka PS. Me, I want to once again say thank you very much. Continue helping our communities, continue standing with our communities, and we stand with this government. Bukarungama thirikari ya William Samoei Ruto? Bukarungama? Hallelujah. PS Diaspora, Dorothy ameongea hapa. Dorothy, thank you very much. I know you are doing a lot. Na imbiji ugwethira kwi njira tukuona na twinio ya kupeleka watoto wetu kazi majuu. Mi najua utawaambia vile unafanya, na mimi nataka kusema, Kwa imani ya Mungu, our communities will never remain the same again. Thank you very much. God bless you. Uni ntiaria siasa 2027, nkeja uburomba giti gia senator Meru ndungamaire. Thank you. God bless you. So, mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama wa kaunti ya Meru, Bwana Ndaka akiwa mwanakamati yangu, naomba committee members tafadhali musimame mahali mko. Ni kama the county police commander has stepped out and the county AP commander. Pale tuko na in charge Kenya Prisons, Meru County, alafu Bwana Ndaka, Kenya Forest Services. So nataka baada ya hiyo niseme tu machache kwamba sisi tuko na ushirikiano wa karibu sana na Kenya Forest Services, ndiposa mnaona tukiwa kamati ya usalama kwa pamoja tunachunga misitu yetu, na haswa pia tunashirikiana mambo ya kupanda miche. Kwa hivyo mimi nataka tu nichukue fursa hii kuwashukuru kwa sababu nyinyi ni nguzo muhimu sana katika kupanda na kutunza miche katika kaunti nzima ya Meru. Ya pili, sisi kama idara ya utawala tuko na mpango maalum. Kila Ijumaa ya kwanza kila mwezi huwa tuko na shughuli tunaita Chiefs Climate Action Day. Tunakusanyika tukiwa kila eneo, kila jamii kupanda miti. Kwa hivyo, nahakikishia our PS Forest kwamba kama idara ya utawala tumeshirikiana vizuri na jamii na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tumefikisha lengo ya serikali na rais ya 15 billion trees by 2032. Alafu ya mwisho kabisa, nataka tena nishukuru jamii, haswa Kenya, rather community ya Forest Associations. Juzi tulikuwa na kelele mingi, sijui zilikuwa zinatoka wapi na wapi, lakini tulipotoa wito tukawaita kama jamii, mujitokeze pale Gitoro Showground kwa public participation, mulikuja kwa wingi na mukasema kwa sauti moja kwamba mumeshirikiana na munaunga serikali mkono katika mambo yote ya maendeleo. Kwa hivyo nawahakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja tukiwa tunajali maendeleo yetu kama familia, kama jamii, kama county na kama serikali ya Kenya. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Kabla ya kuita Chief Conservator of Forests, kuna tangazo moja tu nataka huyu, hebu kuja tu useme ndio Chief Conservator of Forest akuje aendeleze kipindi. Asante sana mkubwa kwa kuniruhusu. Najua sisi ni community, tukifurahi vitu zingine zinapotea. We had a request kwa wakubwa wetu, sababu hapa mkubwa PS, tunakuanga na wageni wengi wanakuja kusoma hapa. So we have our request ya kujenga ofisi na hall, mahali watu wakikuja, kuliko tuwapeleke town, tunaweza kuwa hapo. Hiyo ndio request yenye nilikuwa naomba, sababu tuko na viongozi wetu hapa. Mtatusaidia, ni 3,200,000 peke yake, si pesa mingi kwa nyinyi. So that is our request. Na asanti, hata nilikuanga na hizi representative wa senator ako hapa. Kuna wakati senator alitusaidia sana kama CFA. Sawa sawa, the county police commander alikuwa ame step out kidogo, labda awasalimie tu, alafu baada ya hapo nakaribisha the chief conservator of forests akuje aendeleze kipindi hicho kinafuata. Thank you, sir. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. All protocols observed, I take this opportunity to register my appreciation for the invitation to be part of this occasion. Kwa majina naitwa Moses Mutisya, the County Police Commander Meru, and I enjoy the close working relationship with the forester and the county government of Meru and the national government. Thank you very much and God bless us all. Karibu, karibu, Chief Conservator of Forests. Karibu. Sorry sir, mkubwa hawezi kuja namna hiyo, ndio nimeinterfere kidogo, hata kama iko protocol kidogo, commissioner. Hebu tusimame, tusimame kidogo, simame kidogo, simame kidogo. Sasa unajua mkubwa kazi yake mingi kabisa ni kupanda miti. Kwa hivyo tutakuwa tunachukua kila kofi miti. Sasa najua ile miti mnapenda hapa, bwana Ndoboro, si unajua? Sasa nikisema Kasharina, unagonga, ha? Ndio ufikishe ile milioni 37, 37. Na tupite Nakuru na hiyo ingine wote kabisa. So, haya, hebu kwanza weka warm kidogo, weka warm kidogo. Okay. Haya, chukua Kasharina, ile karanda, muzizi, zambarau, avocado ile napenda PS. Bas, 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 weka, weka, weka moto, gonga. Asante, mkubwa, karibu. Thank you, sir. Asante sana, Bwana Ndaka. Basi, Bwana, Your Excellency, the Governor for Meru, Your Excellency Isaac Mutuma Ndoithingia, PS wetu wa Forestry, Mister Gitonga Mugambi, PS wa Diaspora, Madam Roselyn Njogu, Mheshimiwa Dorothy MP, na pamoja na CC wetu, County Commissioner na Security Committee yake yote, wananchi ambao mko hapa na CFA, hamjambo. Kama vile mmesikia, mimi naitwa Alex Lemarkoko na mimi ni Chief Conservator of Forest, na hawa ndio wakubwa wangu. Bwana Ndaka, hawa ndio wanafaa kukaribishwa, hawa ndio wakubwa. Mimi ni mfanyikazi wa serikali na mimi ni mtumishi wa watu kwa mambo ya misitu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba misitu iko salama na misitu inafanyiwa development na tunafanya conservation. Kama Kenya Forest Service, sisi tunafurahia sana kukuja kwa mkutano ambao imepangwa na viongozi pamoja na communities ama CFA. Kama Kenya Forest Service tunatambua mchango wa CFA katika kuhifadhi misitu yetu. Na tunatambua mchango huo kwa sababu sheria yetu inatambua stakeholders pamoja na communities katika mambo ya conservation. Lakini ningependa pia, Bwana, Your Excellency the Governor, kuambia kwamba sijaona CFA nyingine ama CFA zingine za county nyingine yoyote ambao wanafanya sherehe kama hii. You are the very first ones. Lakini pia kuna jambo moja labda hamjui. Mambo ya CFA movement ama action ambayo imefanywa kwa Kenya mzima ilianzia Meru. Mwaka wa 1999 nilikuwa kwa DFO hapa, na CFA ya kwanza ambayo ilifanyika bila sheria ilifanyika Mucheene Forest Station, na ilifanyika na wale retirees wa forestry ambao wameenda retire na wakakosa kazi ya kufanya, wakasema wao wataungana kuweka tree nursery kule Mucheene, na kutoka hapo we learned from their work. Na vile walifanya ilichangia katika process ya kuunda Forest Conservation and Management Act 2005. Mjipigie makofi. Kwa hivyo sio ajabu kuona hawa wananchi wa Meru wameungana na kufanya CFA ambayo it's so functional mpaka sasa umefika kiwango ya kufanya annual meetings na hata kutoa kwa sababu ya society. Yangu tu ni kusema kwamba if you protect our trees, the trees will protect you. If you take care of our trees, they will take care of you. But if you destroy our trees, they will also destroy you. Lakini watu wa Meru, nawapongeza kwa sababu muko mstari wa mbele katika mambo ya kuhifadhi misitu. Nikienda kuketi kama kiongozi wa Kenya Forest Service, mimi mwenyewe nimejionea mabadiliko makubwa sana yamefanyika kwa miaka 4 iliyopita. 4 years ago, Tulikuwa na shida kubwa sana kwa Kenya Forest Service, Bwana Your Excellency. Tulikuwa tunajaribu kufanya kazi ya kuchunga msitu, hakuna askari. Tunajaribu kufanya mambo ya technical work katika nursery zetu na katika msitu yetu, hakuna foresters. Tulikuwa tunajaribu kuungana na wananchi, wanakuwa hostile. Tunajaribu kutafuta fedha ya kuweka tree nurseries na kufanya kazi yetu kama vile tumesomea, haikuweko. Lakini kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. 3 years ago, serikali ilituongezea askari 2,700. Na siku hiyo askari yetu walikuwa 2,000 peke yake. Tukaongezewa foresters 600. Na tukaongezewa fedha ya kufanya kazi na fedha ya kutrain our officers wetu. Na saa hii Kenya Forest Service iko katika mstari wa mbele katika mambo ya uhifadhi katika Kenya na dunia nzima. Kwa sasa sisi tunatumia mambo ya technology kufanya monitoring. Askari yetu anaweza kaa kwa ofisi na kumonitor kazi kule Ontulele akiwa hapa. Hayo ni maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika. Hamwezi kupiga makofi? Tulikuwa na shida ya magari, sasa tuko na magari ya kutosha ya kufanya kazi. Kwa hivyo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana because of leadership. Tuko na uhusiano mzuri sana na county government because of the leadership that we have. Hapo zamani tulikuwa na vita na wananchi na county government pamoja na hata vikosi vingine. Tuko na uhusiano mwema baina ya vikosi, baina ya government ya national government na county government. Kwa hivyo, there has been major changes in forest management in this country to the effect that now we are a leading organization in conservation. Mtupigie makofi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumekuja kuungana na nyinyi na tutaendelea kufanya kazi nyingi ambayo iko mbele yetu, na tuendelee kupanda miti. We have done 16 million, we want even to do 20 million. Thank you very much and may God bless you. Na wakati huu ningependa kuchukua kwa fursa hii kumwalika PS wetu wa forestry, Mr. Mugambi, Egitonga Mugambi, aje aongee na achukue nafasi hii kukaribisha wageni wale wengine ambao wako mbele. Asante sana, Bwana PS. Thank you so much. Asante sana, Lemakoko Alex, gavana wetu wa Meru, PS mwenzangu huyu ako hapa, Chief Conservator, viongozi wa serikali kama ule County Commissioner, wafanyikazi wa county government, CFAs, Dorothy na wengine wale wako hapa. Mugeni bwinthe. Mugeni kairi. Murungu nu mwega amagita jonthe. Ibwega sana. Mbere mbaria mono kana mbuga uria nkwenda kuuga, mbitikirieni. Akwi muntu utekua Kimiru aja? Na ndaugire kethira wi Miru na utekua Kimiru, kathome Kimiru. Kana nathea? Tuthome mbio? Nontu turi ayo. Nontu turi Amiru na nkaria Kimiru. Ti sawa sawa? Nandi turia ndenda tuuge atiri, uu ndi na mwarocia uria twijire nwe, ugwitwa Rosa Kathure na PS wa diaspora. Nwe urikagia aana na aria bwigagua kazi manju. Ibukwenda bukethia? Na abwira akaikia aana bang'ana? Bukarega akara nthiguru atibwirite akaikia aana bang'ana ba Miru tiu? Lakini nkabwira naarua Kathure i birthday ewe. I birthday ewe. Nandi agukaina kiatho gikinene naara Nairobi, lakini ndamwairia, ndamwira tugakarakara kidogo wite. Nontu nkwenda eja ubukethia. Nandi tutimwine ka birthday akija, kana natia? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Kethania, kethania PS, alafu waririe antu betu, alafu twari. Antu betu bugeni. Bunte kwija akauga twine birthday, nkuthukanitie ici biekwa. Please, Your Excellency Governor, PS, the leadership, Mheshimiwa, the wonderful community, antu ba Meru, the foresters and the forest associations, mugeni, mugeni kairi. PS, apart from it being my birthday, na I'm very, very happy. I give thanks to God. Nimepewa another year, so I'm very happy to be sharing it with our people, our Meru. This is very special for me also. Part of the people who I know who benefit from this forest, kana antu baria mbaiji testimony yetu kwana au cia forest, intagu okwa. Na tega nkubwira story ntagu okwa, rea ntagu nju. Ii, ringaringireni ntagu okwa mpi. Ija ntagu. Uu niwe ntagu okwa. This is my father's sister. Uu niwe nchiari. Na bwamwona, antu ba CFA bwamwona, uu niwe PS wa majuu. Bukamwira mugeni Madam PS, kana? Mugeni antu betu. Mugeni ariti ngugi ba mwitu. Kinya uni banku mugeni. Aya, uu niwe ntagu okwa, ntagu Karantha, icio bwega. Ringaringireni uria wina birthday nini? Mpi, ibwega ntagu. Ibwega. Aya. Na Aya, twina birthday abo gaturekera. Ndienda kuuga nkethia, kigukethania PS Mugambi, kuuga asanteni sana, na kuuga ngugi iria tugwita au ya ku sustain and ku maintain forest is very, very important. Indi uni ndienda kuuga untu bungi bumwe, PS Mugambi, na ukambitikiria mbuga untu buu. Antu ba Meru sana sana turienda antu batonya ki value chain ya avocado. Kana ndaria urongo? Avocado. And I was very happy imbonere, there was a lady here augire bena factory, I think it was in Ntugi or something like that. Na betite gwikira nandi machine ya gu press avocado kenda tuthithia avocado oil. I also heard from Dorothy bakiuga, antu babaingi ao baria benefited from working with the forest. There was a group of students here, of former students who have been educated na mbeca cia mwitu. Tiu? Na ndiri, PS, tell us, one avocado tree, how much money can I get from one avocado tree every year? Minimum 10,000 shillings. Minimum mbio? Ngiri ng'ana? Ngiri ng'ana? 10. Muti jumwe. Atukaanda itano. Eh? Atukaanda miti 100. Nto, ati no ukuga 100,000. Ikinyire ng'ana? Igukinya 1 million. Ukwona million uria tutonyere haraka uu? Uni ngiuga tukianda miti PS, tuande avocado. Kenda antu bomba kuria, aana bomba kuria avocado, na tumba kwendia avocados naja na oome. Uni mbita diaspora affairs. Ngugi ekwa, apart from iu ibukwirwa ni akazi majuu, na itucwakaira aana ngugi oome. Tuthiurukite na President Ruto nthiguru inyingi. Na ki administration iji, kambwire, tusainite agreement inyingi cia kwendia into oome, including avocados. Nandi avocado cienu ciomba kuuma au, cigeta mwanka China, cigeta mwanka Dubai, cigeta mwanka Europe, nontu nau kunthe itusainite mbio. Itusainite agreement. Na tutikumba kung'ania avocados. Tutikumba kung'ania that demand. Na nandi twambiria kuthithia avocado oil na ku add value. Avocado ika another cash crop iria yumba gutetheria antu betu aja Meru. Ti sawa sawa? Ti sawa sawa? Foresters, are we going to think about tukaanda avocado? Tukaanda, banya babu ibwije mantu ja miti. Teu, ibwije mantu ja miti. So I am recommending that we think about this one, my brother PS. Mantu ja kazi majuu twitikaniritie, au nturene au Meru National Polytechnic, PS, maybe just to tell you, in the last 2 years alone, the number of young people baria baumite ao na TVET iria ci akui kuma Meru National Polytechnic, kuma Kirua, kuma Kaelo, kuma Mukiria, and so on, more than 2,000. Antu 2,000 bao kuma TVET iu betite mwanka UK, bathithia ngugi twita mkulima majuu na bacoka. Na ni uria batiubwira nontu muntu acoka ekirite about 1.5 million mukone kuma gi project iu. Kwou, twauga ana bete TVET, kenda bona certificate, kenda bathithia, bathoma, kenda tumba kubacwira ngugi iu, please, gukatigwa na mwana kinya umwe wi nja. Sawa sawa? Tugwitikaniria? Tugwitikaniria mantu jau? Na twera antu bethairwa bakarite na passport mukone uria tukaraa na kibandi, twithwe twi tayari. Sawa sawa? Nandi ndenda gutigira au, kenda antu baria baiji mantu ja miitu beja gutwira properly, indi nkuga ibwega inya kumbinira birthday, inkwona gwa inya kwi gintu bukunikirite, indi ntikuga giukai giakwa, I think kiu giukari kia mwitu, indi uni na mwitu na babu itwere na birthday imwe tiu. Ibwega sana sana. Thank you so much. May God bless you. Asanteni sana. Na ibwega Ntagu, uria tugire bwana Ntagu ukamwita Madam PS. Aya, sawa sawa. Thank you so much, PS. Thank you so much, my sister. Ibwega mono, PS. Na antu betu o kairi ibwega mono. Ntiukia kanya gakaingi nontu kenda tuthirangia, ngeta gi point haraka haraka. Mbuge atiri, preacher uria utupreachire aja, ntikurikana uria agwitawa riitwa, lakini atwirire mantu ja miti, na preachire mantu ja miti na importance ya miti, na importance, na atwira mantu ja Eden, Garden of Eden. Ikuuga kuma kiambiriria kia nthiguru, Murungu naiji miti, na kinya nandi naiji miti iri bata mono, nontu miti nitwejaga benefit inyingi mono turi nthiguru iji, kwambiria kuma ruga ruria tukunyua, ruuji ruria tunyunyaga, nku iria twotaga, nyomba iria turaraga, na mantu jamaingi mono. Kwou turi na ngugi inene mono ya kumenyera miti. Batwi Amiru twaciarirwe twekwa akui na mwitu. Na nwije kwi bangi bai muro na aria. Kwina gitumi Murungu augire Amiru abakare akui na mwitu. Na augire uu nontu naiji Mumiru nendete mwitu na nendete miti na agakaria mwitu, kenda baria bangi bai muro na aria bona ruuji na bona benefit ingi. Kiu ti gintu gikiega? Na tukari twikirwa akui na miitu, antu betu atukarie miitu. Tumimenyere na tumenye ti ki benefit ki batu aki ikinya baria bai muro ndera na Kenya yonthe. Aja tukwirwa benefit inyingi mono, na tukwona antu babaingi mono bagitwaa ushuhuda. Tukwona mantu ja irio, uria irio bingi biumaa mwitune. Tukwona antu bathomete, bathomithitue na untu bwa mbeca iria ikuma mwitune. Antu bangi bakuura bakite nyomba bakara bwega, na tukuthikira bongwa bakiaria. Lakini bumenye atiri, miaka 3 gwita nyuma nderea, miitu ijwaingi, ijwaingi kana jutaingi? Ijwaingi kana jutaingi? Thirikari iji yeja, yauga antu baba iba benefit kuuma ki mwitu, na bakimenyaira mwitu, mwitu jwarugurwa. Ima kana ti ima? Uni ndaejwa PS o mwitu, na nderwa menyera mwitu, nabwi bwangwatira. Twa benefit twarima, twaanda miti na aria gutai na miti, na no twithite na mbere. Kwou twakinya au, tukeera thirikari iiji ibwega nontu bwa gutucokeria ngugi mwitune. Ima kana ti ima? Tukeera Rais Ruto, nontu niwe utongeretie thirikari iiji, ibwega nontu baatwi twari tukwengwa mwitune. Twerwa kaeni uko, lakini ugwe nwejire watwerewa na watucokia na watucokeria ngugi cietu. Tukamwira atia? Tukamwira atia? Turi au, ambwireni Miru aki antu baria bai KCFAs cionthe cietu kenda, turi na antu umwe na umwe baria baandiki antu direct, antu 28,000 Amiru. Antu bang'ana? 28,000. Na beneficiaries bonthe ba Miru aki baria bakubenefit kuma ki mwitu, turi na antu umwe na umwe antu 400,000. Umbireni kwi muntu wejire ainga mwitu. Nauga, babu antu 400,000 ya Meru, kufieni huko kwenu. Hakuna, hakuna kuingia kwa msitu. Ruto eja athithia atia? Athithia atia? Iu nio itawa bottom up economic empowerment. Turi amwe kana tuti amwe? Ukeja gutega, nontu nandi kwi au twitite mbere au. Bwenda twendelea na benefit iji, no uria bukenda. Bwenda tucoka na aria turari, nobwo bukenda. Burenda atia? Burenda atia? Turi au, ambuge irio biria aki biandi mwaka juju aki, narua turi September, mwanka u irio biria biendetue kuuma mwitune Meru aki, it is ifia 4 billion. Ciringi imwe na imwe 4 billion. Ciatonya, mbeca iu ciatonya mukone jwa Meru. Ciatonya mukone jwao. Nontu bwao. Na ungi. Kabisa, au nio turi antu betu. Au nio turi. Aja, tukwona stakeholders babaingi. Tukwona KTDA, tukwona KIST, tukwona kinya mwekuru uju ukari aja uju ari mwarimu na nandi ni avocado akwandithia na akithithagia factory ya avocado na mantu jamaingi. Jau jonthe jaikarika nontu bwa environment iria twi nio. Lakini ambwire ni gintu kingi, na itwirwe ibaba baukari aja kwi gintu gitwa carbon. Mbeca iria ciumaga gi carbon credit. Gintu kiria Ruto arathithirie, arathithirie sheria ya kugovern carbon trading in this country. Ti mbere uria company iji na bangi baria barari mbere ya uria bejaga bakathithia uria bakwenda. Lakini thaa ii, bakienderea mbere, igukumenyekana i mbeca ing'ana igeta gi community, i mbeca ing'ana igeta gi county government na company iria benefits cia MB. Gwika mambo wazi kwa meza. Iu niyo itawa thirikari eu. Iu niyo itawa thirikari eu. Ibwega. Nandi turi o au, nkabwira atiri, antu betu, bugatega aja, twina macini cia kuthithia barabara. Imbigwe bukienda kuthithirwa barabara, kana butikwenda? Kenda gwita irio bwega tiu, na twiri tukureta equipment iria cia kuthithia barabara. Kwou barabara cia mwitu, bugwata uju CCF na Ndaka bagwatanira CFA, bauge turenda kurugurirwa njira iji, iji na iji. Equipment iria ya thaa ii tukwaria nabwi. Turi au, turi au, mwitu jwa Miru aki, mask tere ukwona aria, twina mask imwe na imwe, mask 18. Uu ndi obicine ekwa, ntega nkona mwitu jwa Miru ajukari kuuma Kirimene mwanka Muro. Nontu bwa equipment iria twikirite, gukethwa kwina mwanki, ndarika imwe tukoria mwanki juria. Na ikio ugeta arora no kwina ngari ya mwanki irara kana iteo? Irio kana itio? Ni ario mbere au? Ana ndi irio kana itio? Nu uretete ngari iu? Nenkeri Ruto, nani ndamireta Miru. Ti sawa sawa? Nere au ri, gekoria mwanki jwa mwitu ake kana ikinya koria mwanki jukeja kugwata na gwetu. Itioria, jau jo jetawa maendeleo, kana jetawa atia? Ibwega. Kabisa baba. Na tukamwira ibwega baba. Ti sawa sawa? Ibwega mutanochia. Na ni kambwireni antu betu. Kenya iji, Kenya iji i mantu jamaingi mono jathithikite. Na mbwireni, nontu uni ni ndi wenu, ndaria Kimiru kiria bwaragia. Ti sawa sawa? Ka mburieni, mburieni nontu babu ibukurima mwitune. Na tugakara tukiugaga bubu, mwanka muntu wonthe aigua. Nontu bukurima mwitune, ndienda bumbira fertilizer bugura mbeca ing'ana? 2000 nai. Mbere bwaguraga mbeca ing'ana? Mbere bwagura 7000 na 6000, tema? Uria ukwaana gintu mwitune akeja akarumia ng'ombe ewe iria, ageeta akendia iria. Arendia iria mbeca ing'ana thaa ii? Arendia ciringi 50, ima kana ti ima? Mbere endagia mbeca ing'ana? 30. Endagia mbeca ing'ana? Tukauma au. Baatwi twirima mwitune, nontu tutina miunda naaria nja. Ti sawa sawa? Na twendete kugitanga miunda iria. Na irio bukuuga kwina nyomba cia housing. Kenda tutiga kugitanga miunda. Antu bakara nyomba iria. Tumenyera miunda, na miunda yumba gutumira irio. Lakini twaita ngugi ta iu, turirwa ngambi ya ngambi. Turi abu ibukwelewa? Turi na gintu gigwitwa SHA. Ni gwita ngugi, na ti gwita ngugi. Na kinya ikethirwa ina, iria twitaga teething problem. Thaa iji turi na Kenya umwe na umwe 32 million baria baandikigwa SHA. Mbere twai na bang'ana? Twai na milioni 8. Narua twina antu milioni 32 wa Kenya baria bakumenyerwa ni SHA. Atwaraieni uma antu betu. Twaraieni mbio. Na tukauga kinya ekethwa ina iria twitaga teething problem. Atukathithia ebue. Lakini iyo mbio barabara. Na ni nikambwira nontu intumi. Ntumi nderwa atiri. Nderwa nontu nandi Ameru barende kwanda avocado. Na ibarende kwanda avocado kwa wingi. Ngwatane na ngavana. Ncoke ngwatane na antu baba ba area baba betawa Mary Mbio, Mary Ndiri. Na ncoke ngwatane na atongeria bonthe ba Meru, ndete muti jumwe na jumwe jwa avocado aja miti milioni 5. Bukanda kana butianda? Bukanda kana butianda? Ndienda bwambirie kwenja marinya thaa ii. Bwenje marinya, gukiura uu aki, miti bukajukagia aja, miti jumwe na jumwe miti ing'ana? Milioni 5. Ti sawa sawa? Ndacoka nderwa atiri, na mantu jau mbiri Ruto, na mpa mbeca cia kubugurira avocado. Ti sawa sawa? Ili kenda boro kuuga ng'we, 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 auragia imbi ingi kwi inde. Acoka ambira atiri, kwi gintu gitawa koko. Uga koko. Uga koko. Koko niyo ina faida na mbeca kinya nkuruki ya avocado. Nambira nakwenda Meru twambiria kwanda koko kwa wingi. Nambira Meru season iji ijite tukanda avocado, gatunenkera avocado milioni 1, seedlings milioni 1. Bukanda na butianda? Iretwa koko, iretwa mbio, na tukagwatana na ngavana, tugwatane na atongeria benu, tuande koko kwa wingi Meru County. Na Meru County ni county imwe ya iria inya cia kwambiria mantu ja koko in this country. Ugeni ibwega? Ibweni, ndeta mwire ibwega? Na nkamukethia kabisa baba. Na nkamwira iji. Ti sawa sawa? Ii, nandi turi au ri, ambwire atiri, CFA, thank you so much. CFA cietu cia Meru, Atongeria benu ibwega mono, nontu bwa kuuga ibwega, nontu ibwo buthithitie kiatho giki na bugatwita kenda buringithia antu baria bangi bukwenda kuringithia, institution iria bukwenda kuringithia. Thank you so much. Kwi umwe waririe auga CFA ya mbere kuthithia uu i Meru. Na itukuuga atiri, Gatuni agakithithia atia? Gatuni agakithithia atia? Na au nio twitaga kitharimo. Ti sawa sawa? Ii, ikio tuntu turi au. Na tugacoka tukauga atiri, CFA, nontu tukwirwa i CCF. Mantu jaja ja CFA jambiririe Meru kenda kinya mbere kinya cia official. Na ciambiririe ara Mucheene. Na antu ba Mucheene, ikio kwona nkiburia na unyenyekevu. Tutiumba kwambiria gintu gutuika itwe mfano Kenya yonthe, alafu ikinya amwe tuyumbayumba. Imbiji twarire nabue, na imbiji bukuthithia bwega, iteni na mbere tuthirie mantu jau, tugwatane, twe gintu kimwe, na tucagwe antu betu. Ti sawa sawa? Indi na ripoti bwitite na mbere bwega, na iu nio barabara. Na CFA cietu cionthe, tugeethirwa twina siasa. Tumenye kethira turi officials, that is God given position. Amen. Ti sawa sawa? Amen. And we serve the people of God as we serve God. Ama namna gani? Exactly. Exactly, sir. Governor, thank you so much. Governor, mimi nikiwa pale Nairobi, najua hapa uko hapa, anytime we have any challenge, you and your office, you support us. Unaona watu wangu hapa wako na furaha kabisa. And please, tutashikana, tupande hiyo avocado kwa wingi, tupande hiyo koko kwa wingi, na tusaidie watu wetu. Na thank you so much, County Commissioner. Wewe umeshikilia hapa mzuri, we are happy for you. And nitaambia boss yako, you deserve a promotion. Ama namna gani? Nitamwambia watu wa Meru wamesema you deserve a promotion. Na hiyo ndio barabara. Thank you very much. Ngavana, ibo bukamupromoti, na ibu ya bukamupromoti. Ibu ije? Ibu ije? Bukamwira atia? Bukamwira atia? Ngavana ukwigwa. Abukira ngavana two term ri? Ani kabukenda murume mburira nthiguru? Abukenda mburira nthiguru? Lakini uthijani ura bukagwatira na ni kenda ngwatira? No bukagwatira kenda ngwatira? Iu nio barabara. Bwagwatira ure ndiku. Lakini bwamurekia, umenye mimi nimezama. Hey! Na au, iu nio barabara iria tugeta nio twinthe. County ya Meru, thank you, thank you so much. Ngakuuria please, tugwatane, county, CFA na KFS, tuthithirie Meru arboretum aja. Ibukwenda arboretum? Ibukwenda arboretum? None mbuga uu, nkerwa ngambi, lakini kinya arboretum tukathithia. Tukathithia na tutithithia. Antu banogoka aja na bakare bwega tiu. Ibwega. Inkubwira ibwega mono CFAs na antu babu ba Meru, nontu uria bwatugwatirire, ri turathangawa aria, na ibuya ngugi iria twitite aria. Ti sawa sawa? Iu nio gwitithia Meru na mbere. Na tukamitithia na mbere mwanka ikinye ithwe the best city in this country. Na u nio tukwenda. Ii, au nio turi. Ngavana imbiji wina coffee house aja, kwina irenga, Mbongo Sanctuary. Ndenda tugwatane, challenges iu irio twite ngugi gwita na mbere. Ti sawa sawa? Amiru, ndabwire ndi Mumiru. Na ndi Mumiru, ndabwire biara bibio biekaira signature na mantu ja mwitu. Na mpe inyeu nu iruto. Bena, na Murungu ari iguru aria. Tema? Na thaa ii gwatuika kwi benefit ikwendekana county ya Meru. Ithaa ii. Na ngacaina ntiukira. Na kinya ndaringirwe ituma, imbiji ibongwatirite. Tema? Au no turi, na au nio tugeta na mbere. Na Murungu agitutethagia. Ti sawa sawa? Nandi turi au ri, mbitikirieni, mbite ngavana, abukethie, Arafu nandi kenda twita na mbere. Ibukwenda kana butikwenda? Rungameni ni twite gavana wetu. Gavana. Mwireni two term. Mwireni two term. Na Ruto mwire two term. Ruto ni ngapi? Ruto ngapi? Ruto ngapi? Very good. God bless you. Thank you so much. Asante. Tuketi chini wale ambao wako na viti. Asante. Our able PS, Bwana Mugambi Gitonga, the PS for Forests, including the CCF, Bwana Alex Lemakoko, our brother who has really supported us in this county. Viongozi wote, Dorothy, na bau bangi bonthe, atongeria, all the stakeholders. Bwana Yesu asifiwe. Turitae ngui cia Mwathani. Mwathani kupata mapato katika misitu yetu. Bwana Lemakoko, umeshangaa ya kwamba haya mambo ya utunzi wa misitu, Lemakoko na wale wengine ambao hawajui habari ya Wameru, siambii Bwana Gitonga kwa sababu anajua na Njogu. Misitu kwetu ni sacred, misitu kwetu ni cultural, misitu kwetu ni pesa. Wazee wa Njuri Ncheke, my brother, wale ambao ni serikali ya tatu, ni serikali ya traditional governments. Kazi yao muhimu ya zamani, even before kuja kwa wakoloni, kazi ya wazee ilikuwa mojawapo ni utunzi wa mazingira, kuhakikisha misitu yetu iko intact, kwa sababu misitu inatoa mapato mengi kwa Wameru na pia kwa jamii ya Kenya. Misitu ilikuwa ni source of medicine, misitu ilikuwa ni hifadhi ya wanyamapori ambayo pia inaendelea mpaka saa hizi. Misitu ilikuwa ni mahali Mungu ama watu wa Meru wanaenda kuomba. Antu ba Meru butikumenya Ngai e kiri maara, ni Murungu twetaga kuromba kirimene? Butikumenya Ameru ni baromba Ngai e Nyambene? Kumaanisha, tunasema, Bwana Lemakoko na wengine, ya kwamba kuna Mungu wa Wameru alikuwa anaenda kuombwa, especially wakati kuna kiangazi, wamama wale wazee na wazee wale wakongwe wanaenda kuomba Mungu wa Mlima Kenya, tunaita Kirimara, Mlima Kenya, na before hao wazee washuke kutoka huo mlima, mbura yethaira yikuura kana itethaira yikuura? Antu bau baumite kuromba baandamana na mbi na mbura benami. Mimi mwenyewe nimeona nyanya yangu, my late grandmother, mama ya baba yangu ambaye pia alienda huko mbinguni, mama ya mzee Ntwethingia, alikuwa ni custodian mkali wa tradition na culture ya Wameru. Alikuwa awata muti umwiru riria kwethira kwina mantu jatikari bwega kutiurite, akayukia muti umwiru, ekuru ba Kimiru, ni mbi bietaga kuira mbura Nyambene, i muti umwiru na mbi bingi? Na mbi bingi? Na ng'ondu, na mbi bingi? Na nyanki, na mbi bingi? Nyanki ire ng'ombe, i njiru, na mbi bingi? We rega kureta muchetho kiri nteto serious bwana. Na ekuru baitia Nyambene muno muno baria baumite rutere rwa Tiania na Igembe. Ni atia gwakara? Ti mbura yaura? Kumaanisha kwina Murungu jwina ariku? Au Nyambene, niu nontu mbajiririe kuua Amiru kumenyera miitu yamenyairwa nontu Murungu natura ariku? Au mwitune. Nende oita miti wabwithia deforestation, Murungu akuuma au nontu iu yari hifadhi kana yari kuntu kuria Murungu agukara, muno muno Murungu o mbura, na ukumenyera antu na maketha, na ukureta bia kuria, akara na ariku? Na u mitune. So, hiyo ni kuweka tu msingi wa kwa nini Wameru walianzisha Community Forest Association na ikatembea Kenya mzima. Nataka kuomba tujipigie makofi kwa sababu hii mchakato sisi ndio tulianza kama Wameru, CFA, na imetembea Kenya mzima kwa sababu kila jamii inatunza misitu, kwa sababu misitu ni source ya maji, ni source ya dawa, ni source ya hifadhi ya wanyama, ni source ya mvua, ni source ya maisha ya binadamu. Tujipigie makofi kama Wameru. Aya, ekuru ba Kimiru, kali gaciari, kara gaciarirwe narua kawitwa Kathure, kana gataciarirwe? Bukwigua bwina kali kenu aka witwa Kathure ka PS? Ketagwa Kathure na butikwona i kathuri kabisa? So, kwina ura ekuru baina rwimbo rwa birthday mbere tureterwa nteto ingono cia Kamankura, imuchungu cia kuuga happy birthday. Ende yuyu, anti, ntau oku aina happy birthday, thaia namenyana na happy birthday. Ntau oku omba kuina rwimbo rukari uu. Kana kwina mukuru wetawa Ntomikunu na Aregembe. Nandi Ntomikunu ari na ngoga muno, atharimwa na kali getawa Kathure. Acwite kali miaka imingi gakaura. Ona aki tumwiji tuntomurume, tuntomurume. Eguciara kali, ekuru beeja na makinda beejite kurathira kaana, bamwinira atiri, "Wei." Bauria cia, nende ntuku iu Ntomikunu uyu ari ngoga muno, atenda into biawe biriwa. Nandi ekutharimwa na birenda ruura nja, ng'ondu ciariwa, ndewa ciariwa, nthenge ciariwa, baria matuma. Nandi ekuru bekugwirua baina atiri, "Biaba mikunu biarirwe ri ni mwana watuma turia i mwanetu araitia ya." Ningi kwi ekuru a Miru beejire kiathone kii. Baiku? Baiku? Ekuru arimi ba miitu ba Kimiru baiku? Ringira mami urui. Munenkere kameme nandi atu, happy birthday auntie, ogu ati miakwina happy birthday my sister. Munenkere ine bia bakarwitha nandi turenda kuria bia. Ni bia bakarwitha kana ni bia ba njogu? Baba wetawa njogu. Ii. Bia ba nto njogu. Bia bakathure o njogu. Ii. Ii. Twite mami. Ii, twite. Bia bakathure, biarirwe ri ni mwana watuma turia i mwanetu. Bia mugongo. Mwana uyu ni wao, mwana uyu ni wakwa. Uria mbere wawe, mpare ni Katheka, na umwire tumwone. Mwana uyu ni wao, mwana uyu ni wakwa. Uria mbere wawe, mpare ni Katheka, na umwire tumwone. Kathure ni wakwa, na umwire tumwone. Ana wa ng'ambo. Na umwire tumwone. Mandigiri, na umwire tumwone. Mwana uyu ni wao, mwana uyu ni wakwa. Uria mbere wawe, mpare ni Katheka, na umwire tumwone. Itona bembathinde. Na umwire tumwone. Yangwa ya Kathure. Na umwire tumwone. Itona gavana wetu. Na umwire tumwone. Ite mutuma tebinja. Na umwire tumwone. Mwana uyu ni wao. Mwana uyu ni wakwa. Uria mbere wake, ntutu ya Katheka, na umwire tumwone. Itona na CS Mugambie. Na umwire tumwone. Ito munkara yetu ya Meru. Na umwire tumwone. Mwana uyu ni wao. Mwana uyu ni wakwa. Uria mbere wake, ntutu ya Katheka, na umwire tumwone. Ito mathinde Kathure. Na umwire tumwone. Ito weka Naumire tumwone. Mwana uyu ni wao. Mwana uyu ni wakwa. Uria utari wake. Ntuku ya karika, naumire tumwone. Asante. Itumirwe na Ruto. Naumire tumwone. Itona Imiru turi. Naumire tumwone. Itona bana Mutuma. Naumire tumwone. Itona IPS ba Meru. Naumire tumwone. Ito etagwa Mugambie. Naumire tumwone. Mwana uyu ni wao. Mwana uyu ni wakwa, uria utari wake. Tukumeka mikai, naumire tumwone. Asante, ringirai mami uu rwiru rwega. Although auchenjia rwimbo, gwe ti ruu nkuaira. Lakini happy birthday ni happy birthday, obwonka ni ya Kimiru. Asante. Asante mama. Thank you. Happy birthday. Kwi mami oringwa inkoro, noe uyu noe, munenkere kameme atwinire ndi, igwega Karwitha, igwega Kathure. Happy birthday girl. Munenkere. Ciaba Karwitha. Riu ntikwenda bwija bugeja twina, njoo aa winirwe aki. Bwana asifiwe. Bia ba Karwitha biarirwe ri? Bia ba Kathure, bia ba Kathure. Bia ba Kathure. Ambiriria we nawe. Ambiriria. Bia ba Kathure. Biarirwe ri ni mwana watuma turia i mwanetwa aroikia ya muumo. Atua kuuma kauma ya ikuno. Tukaringa mambura yangi. Ari, ekuru nkemi ithatu. Ari, ari. Kale karinga rwa ithatu, cokera nende kenda bawata bia ba Kathure. Bia ba Kathure, biarirwe ri ni mwana watuma turia i mwanetwa aroikia ya muumo. Atua kuuma kaumira ya itiko. Tukaringa mambura yangi. Ari, ari, ri, ri, ri. Ari, ari, ri, ri, ri. Ari, ari, ri, ri, ri. Nutharimi kale ndi. Eta diaspora utiukira. Kabisa. Ndenda kuyukia kagita gakai muno. CFAs cionthe iria ciijire narua nderwa i CFAs ithatu. Iana? Embere ni Meru. CFA ya Meru uyi? Baikuo kana batikuo? Baiku? CFA ya Meru uyi? CFA ya Kithima uyi? Kithima gikuo kana igitirire? Bwiku? Iriku ingi yijire? CFA ya Mucheene mbanjiriria muchakato yu uyi? CFA ya Nkunga uyi? Ni iriku ingi? CFA ya Kambakia uyi? Ni iriku ingi? CFA ya Ngaya uyi? CFA ya Nchoro Iboro? CFA ya Kibaranyaki uyi? Ai, kaingi ateu. Na Ruthumbi, Ruthumbi. CFA ya Ruthumbi uyi? CFA ya Ruire uyi? Kuya turatia? CFA ya Nyambene uyi? CFA ya Ngaya uyi? Asante. Sitakuwa na mambo nkunga nkuuga, tukuthiria CFA kenda. CFA ya Githirune uyi? Asante. Tutasema mambo machache sana ndio tuachilie hawa viongozi wakimbie kwa majukumu mengine. Mbere ndibwire mbwendete sana. Gitumi mbwendete, ka buri bamwe bara bakumenyera Meru batigakue ni mpara. Na Bwana PS Gitonga, kama wa Meru, kama gavana wa Meru, na pia hawa wakulima, hawa custodians wa misitu yetu, tunataka kusema asante. Nderirwe ni antu bara babwithacia utafiti, that kiri antu bara bonthe baei kanya kurima miitune ndene e Kenya, Meru gikwachie kiria tugwita miitune, ira uri akui nawe gikwachie. Mwire nawe, mwire. Mwire ringi, omba kwithira atikwigua. Kichipsi. Nderwa ikwachie biria tugwita miitune, nitue number one kiri quality na quantity ndene e Kenya. Wameru, mmesikia ile contribution ambayo mumefanya katika uchumi wa Meru, mchango wenu, kwa sababu ya kupewa sehemu kidogo, unalima viazi, unalima mahindi, umelima maharage, umelima zile vitu ambazo mnalima huku chini chini, mkiendelea kuchunga misitu yetu. Contribution yenu kiri miunda iu kidogo kidogo bukurima ni bilioni 1, 2, 3, 4, bilioni 4 nicio baabwe buchangiite kiri uchumi bwa Kenya. Njipigieni makofi jameni. So, wakati serikali inatuambia ya kwamba inaelekeza nguvu yake kwa mwananchi wa kawaida, ya kwamba inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida, uti ntuku murimi wa kibaranyaki, uti ntuku murimi wa nkunga, uti ntuku murimi wa CFA ya Meru, ngavana akeeja na mbecha awikira kiondo. Thirikari itikira muntu mbecha kiondo literally. Tunapatana? Thirikari ke create an enabling environment, kana iga support murimi, kana iga support mwananchi, nikenda warita ngui na utiri muthao akoona gintu. Muthao kinya wamuturira kithima kia mauta, no akue atikumenya i kithima kia mauta enai. Na kwa sababu watu wa Meru ni watu wa bidii ya kufanya kazi, and Meru is an agricultural county, nguvu yetu kama Wameru ni ukulima. Na tumeonyesha kwa vitendo na kwa mfano mwema ya kwamba sisi, kando na kuchunga misitu yetu, kando na kuchunga wanyama wetu ambao tunaishi nao katika misitu, pia tunapigana na ukosefu wa chakula katika nchi ya Kenya, tukianza na hapa kwetu Meru. Ndio inaitwa bottom up economic transformation agenda, ya kwamba rais akisema tutaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa Kenya, ni hii ambayo tunapata siku ya leo. Na nyinyi mnatii vile Biblia inasema, watu 10 waliponywa zile nyakati Yesu alitembea akiponya wale wagonjwa, lakini mmoja ndiye alirudi kusema asante. So, watu wa Meru ni watu wa shukrani. Na ukifanya vizuri, watu wa Meru wanajua kusema asante. Ameru itwiji kuua iboya kana tutiji kuua iboya? Ibana bakwa itwiji kuua iboya? Nontu narua akatwire kuuga ni bwega. Ibukumenya babaingi si watu wa kuzaliwa jana. Tumekuwa katika nchi ya Kenya, tumekuwa katika hii Meru. Miaka ambayo ni ya nyuma pale, Mama Dorothy na wengine ambao wamekuwa na heart ama roho ya kutunza misitu. Tumekuwa tukiteswa na maafisa wetu wa misitu. Lakini tangu Rais William Samoei Ruto aingie katika ushukani wa kuendesha nchi yetu, wakulima, jamii ambazo zinaishi karibu na misitu, tumepewa heshima yetu na tunapata mapato kutokana na misitu na tunaendelea kutunza misitu yetu. Ukweli ama uongo? Arimi ba miitu yetu, tukaua iboea kana tutiua iboea? Ibana bakwa itubwithiritue boea i thirikari ya Kenya. Uu utigukiria njara ko utibwithiritue boea wingwe? Ibana baku itukwira Ngai bwea mbere ni utwa thirikari igutu understand. Ibana baku tunaambia Rais William Samoei Ruto na serikali yake. Na unajua mwanasiasa, shukrani ya ukweli ni ile siku ya kura, unamwekelea nini? Kura ya kumwambia asante. Ni wangapi wangependa kuendelea kulima katika misitu yetu? Ibana bakienda kuendelea kurima mitune. Nontu kwi president ugakarira giti kiu, mwekuru wau kuma mwitune yuu na kabanga. Muthimbo yura ukaringwa jwa mugongo. Ukatheka ume, iro uri akui nawe ukatheka ume. Kana wethwa ni kawaida? Iro uri akui nawe ukamenyaniria na neema. Ii neema tuwei nuu? I Murungu, gukurukira thirikari iria yiku, ti kawaida. Si tangu enzi za Mzee Kenyatta tumekuwa na serikali? Tutitwire na miitu. Nontu tutarima na tutwire kugwatwa tugekirwa mpengu. O watwa wina nku ukathekwa, o watwa na makara ukathaikwa, o watwa ukurukirite miitune ukathaikwa. Ekuru babwe kabuthaiki kana bukwona faida ya miitu thaa ii? Ibukwona faida ya miitu? Ibukwona faida ya miitu? Kama nandi ndiriuria atiri, baria bakuua thirikari ya Kenya itikurita, iti usupport mwananchi, i mwananchi wuwe kana i mwananchi anene baria bena iu binene bakwenda banenkerwa miitu, baria mbau, baria nku, baria ndawa iria twitaa miitune, wuwe nawe ugikujaira na aranja, i mwananchi uriku bakwenda atethua ringi? Eh? Si wananchi ni hawa ndio wanasaidika na hii serikali? Bamami, ndenda uburia atiri, nontu turirwa William Samoei Ruto i muntu umwe muno, uwe au uri, warima ikwachi giaku kana mbocho, kana mung'au, kana bira ukurima, uwe uriona muntu ugwete kanya kau numwi kana numwea? Numwega? Numwega, bamami? Ndenda kuuga tariki 9 mweri jwa 8, kethira ibukwenda PS mutaana wenu uria buciere bwingwa buria Meru, ethira ari gitine. Kethira ibukwenda kaari kenu kaa bwainira rwimbo rwa kitharimo rwa mbathi rikawitwa Kathure, kethira kari PS, i lazima Ruto ethire ari gitine kia u? Kia raisi. Ibana bendete PS Gitonga, mutaana wenu uyu utusupportete bunene. Ibumwendete? Ibumwendete? Ukenda ng'ombe ni lazima wende i njau. Ni lazima wende kamukwa. Muntu uyu ti we uciandikite PS uu wetu. Kae ingwi ni William Samoei Ruto. Na Ruto nakumenya inya ya Meru. Nakwelewa Meru traditionally bendete miitu. Na kwi bio tuumba ukama kuuma i mwitune. Ngetire ruti iu mbea kwirwa nkua ringi tukame njou. Kwiri nderirwe nkuuga tukame njou. Na acoka atwa na kumenya ana ba Meru ibakwenda kuewa twanya ti twa Kenya aki, baewe inya twanya twa nja yai ya Kenya. Atwa kaari ketu kawitwa PS uu Roselyn Njogu. Kamwali kakwaria Kimiru. Iko kakurepresent Kenya yonthe. America, China, Germany, wherever, Southern Korea, nau kwonthe ikaligetwe ko tu represent. Untu bungi bung'ana ta buu, acoka amenya Ameru ni bendete kurima, na Ameru ni boene cooperatives movement ndene ya Kenya, nitwe number one na kuciorganize turi cooperatives movement. Twina almost 500 cooperatives movements ndene ya Meru, tutongeretie ndene ya Kenya, na inya yetu ni kugwatana turi amwe. Atwa PS ungi ugwitwa uu? Karwitha ti PS, wendi maromba iu ya mea. Ugwitwa atia? Ti nthee. Ina babwe, urogacokia kiuria kiu nkamuringa mithigiri. Ugwitwa atia? Ati Murea? Eh? PS wa cooperatives etagwa aja na i Mumiru. Etagwa, ni ekuru nkwenda nendi bacokia. Ekuru. Ekuru. Mami. Mami etagwa atia? Etagwa atia? Kilemi uu. Nju. Kamami wa ne akaribu aya nontu bwa kumenya nteto cia Miru. Urimbira PS wetu wa cooperatives, urotweja kaua, akamenyera cooperatives cietu, akamenyera majani, akamenyera iria, akamenyera ikundi bia wanabiashara, etagwa atia? Etagwa atia, mami? Lemi Mwiria. Lemi Kiburi. Batuthethagia na into bionthe. Batwi thaa ii twi maendeleo ya kuendelea na mbere. Thank you, ma'am. Ringirai mami urui. Au akilemi Mwiria nawe ukari nthi, au withwania ndika umucinda muno nontu nukari nthi. Atageria. Nandi mami uthi kwona agwicindira kanyamu. Rete 5,000 au mami wa ane akari woya. Ni ithano endi ti ijiri, nontu bwa courage. Uu uri umuume muno. Kinya mwarimu okwira uti ume, ino uriti muno. Rete 5,000. Kiongozi nyakuringwa impara. Aya, uwe one. Waitu. Na yate maratasi bugea kuthwania tucheze. Mama unaanite karibu ya. Wai three. Wai four. Wai five. Wai six. So, twaua PS o cooperatives etagwa atia? Ati Mwiria. Etagwa atia? Eh? Uroburetaira kaua etagwa atia? Kilemi Kiburi. Nibo nkuburia atiri, burenda ana bau betu tunenkeri batutethia turi arimi beya nturene, Ruto ati gitine, kana tumwikire gitine bendelee uturitira ngugi? Ibao bakua itu support William Ruto nontu bwa twandikira ana betu ngugine. Ibana bakua Ruto i two term. Ukiria biara biiri twire Ruto kinya kukagara, kukaura, bakua Meru, tutitikiria urongo bura tukwirwa ibara bakwenda kuria muno, batwi ni kwacie tukwenda kuria, ni ana tukwenda kuthomethia, ni mboco tukwenda kurima, na kwithira twina maisha jamea, na William Samoei Ruto no tutethia na unini bura tutethuka. Thirikari ni kuruma kanini kau na au uri, ibana bakua tuka support President William Samoei Ruto, ukiria biara biiri lui nabwi. Na Ruto nakwona, reka umboleria woleria baba bakuga bagato bakaringira Ruto. Nkumea butenda agoleria jau bolela ciaki, na agala kamwe gaukirua bwakacia antu. Ukiria ni naga bwarega ukiria na TV yoleletie. Asante. Asante. Katuguthiria. Katuguthiria kenda twana. Tuna thirikari ii ni kurita ngugi, tunashirikiana kutengeneza gukiria cibitari yetu ya Meru Teaching and Referral Hospital iriuma level 5. Kenyatta National Hospital nio turetete a Mutindwa, twithire twina Kenyatta National Hospital ariku? A Mutindwa, kenda tureka wita safari cia Nairobi. So, baria botwira thirikari iti njea ntikumiina bakwoleleria ni angu iriku? Bakutegera kenda batwira thirikari itiethetie atia? Iti bui. Bamami babaingi ibwe burima, burithaira bwi thokone ya Gakoromone. Bukarite tirine na ntakene kuuma nthi ya Kenya irayukio ciathi 1963. Uti president ungi wona atwakire thoko ya kiheshima. Ekuru bara baethaira be thokone kiri fresh produce, bethire beena heshima, batikuurirwa, bati tirine, bati ntakene, ni thirikari ya William Samoei Ruto iratwere mbilioni 1, irure akui nawe, mbilioni 1. Mbilioni ugatandika mbilioni nthe ngiri ngiri, ukinyanga mbilioni 1 ngiri ngiri, ukauma Meru, ugakiruka Nkubu, ugakuruka Chuka, kuuma Chuka witaga kwitite Nairobi, ugakuruka Embu, ugakuruka Mwea, ugakuruka Thika, ugakinyaga Nairobi, ukinyangite mbilioni ii. Iyo tureteria gwaka thoko ira ya Gakoromone kenda twitithie heshima ria ekuru baa bakurima ikwachie, bakurima marigu, bakurima mung'ao, bakurima mpempe, bakurima nkano, bakurima koko na bakurima mavokandu. Nicio faida kana nicio benefit tukwona kiri thirikari ya Kenya. Gukurukira PS uu twi noe Bwana Mugambi Gitonga. Batwi twitite waka launch ira president, itawa state launch, ira president abatire kwija kurara Meru. Na baria bangi batwira bugake i state launch, iya i Sagana, kana bugeta Nakuru, kana bugeta Bungoma, kana bugeta Mombasa, Ameru batwika twithwire. Akulima ba mwitu, ndiburie, Ameru twake state launch, Ameru kana tugaka? Twandike ana betu kiri state launch ira raisi ethaira ari Ameru kana tugaka? Ukienda kana gaku kethira gakirua? Ukienda mwana oku ethira nwe secretary aja? Ukienda mwana oku ethira nwe security officer aja? Ukienda mwana oku ethira nwe wikira stima kiri nyumba inene ya raisi ya? Ibana bakua twake state launch na baria bakua tugaka bete naria. Wakwende huko. Tubere wakwende huko. Na state launch, Sagana ya Kimwitune. Nairobi ya Kimwitune. Nakuru ya Kimwitune. Nandi kabai kabendete mwitu gutucinda baatu, kabendete mwitu gucinda baa batirimana na njou mwitune, na kwambatwa ni memeu mwitune every day na gutirimana na viumbu. Nandi baa bagutetera mwitu be Nairobi ri, ibakumea mwitu imbi kana ni nteto? Na iboya nontu bwa kurungama ntuku iria bwari ara bukibwithagia public participation. Bwarungama na bwagwitwa itwene mwitu, na itu tukumea mwitu ni imbi, na imbi tukwenda bibwithua i mwitune. O bau bakuria twaka state launch nobo baua antu bakaewa kanya ga kurima mwitune. Nontu ni antu babai. Nandi bukenda ukachua antu bakwa? Tukuria ukachua? Tutikachua, turenda into bira bionthe biega biiye na ariku? Ameru. Ka tukithura tu, batu twethira twina airstrip ara, akithoka? Ati antu ba mwitu bakukinyangirwa mpempe ciao, baukinyangirwa kaawa kao, batikuminya na mwitu no tutiandaa kaawa. Baukinyangirwa maembe. Batikumenya mwitune turima mbocho, tukarima ikwachi. Into biu bikukua mbie nau ndene miti. Indi bau arei antu majani yao yau bwakinyanga mwitune. Nandi Linturi kwaria ma nukumea. Mea no utongerete muchakato jwa kuinga antu mwitune. Ibumusapoti kana ni bumwire areke nteto iu? Eh? Naremwa no butethere aria agriculture? Ariu aekuru baba kurima mbocho mwitune bengwe ku. Eh? Ekuru twitikanirie na uria Linturi akuuga kana tuuge ekuru bendelee kurima mbocho mwitune? Ekuru barime mbocho mwitune? Linturi akwende? Inkwona akiliunganga na akenenkanaira kamubuko kamwe ka mpempe. Linturi atari minister wa agriculture? Imiuko eng'ana aburetere kenda burima? Fertilizer ni iriku aburetere kenda burima ikwachi mwitune? Ati ni aithirie mikwachi? Fertilizer ira aretere? Yaithia? Utithio bwonere? Utheri? Na iwe ukuuga ati nwe wiyite gwokoa Meru? Ariwe nwe wiyite gucokia heshima ria Meru? Murume Linturi nwe mucokie heshima? Wengwa kwiria nario? Giti kia ngavana Linturi turenda umwa namba 4. Na ukethira kwi muntu akumena, emena muntu witwa Mutuma Ntwethingia, arimburia we uraringirwa kura. Uwe inkuru ka twawitithirie mutine twakwinika. Arimi ba mwitu bukareka Linturi ambinika gitine giki kia ngavana kana bwansupport? Bwansupport? Kwaria ma? Kwaria ma? Kwaria ma? Kwaria ma? So tumwire areke irumi? Indi ndaiberua akiuinya, ndienda kugwata Mutuma ndimuinye, ntikwenda kwina araugire ya mpinya. Na my brother uria mukuru buru aumbagira nthoni. Bwa mami bugetegeria Mutuma inywa i brother uria mukuru witwa Linturi. Bwa mami butikwona Linturi mwagi nthoni? Kwaria ma ka ntikwenda kuua imbi araugire agampinya ba mami. Na numwe na baba okwa. I makosa araugire? Womba kuinya jua yanga brother areka kurita nini, kakwenda Meru iumba muntu uyu. Uni ankuigua inya kurira. Ndire kana ndeke? Indi inya wokerwa ukainywa wethia atia? Eh? Uni ntimwira nkamuinya nontu Linturi my brother, ni umwe na baba, lakini nareke irumi. Uni ndaiberua ambira u ndastuka muno nontu indi inya wokerwa ukainywa ri, na ntathiri uciara. Urira na. Na ukimea Linturi no auyurie jau akuua. Linturi akwira akuinya kaba wichithe nontu no akuinye kwaria ma. Indi nti utura ntuku indi iria ndingilite. Bai, Linturi, bai, bai, bai. I Mutuma twende, twende. Twende. I Mutuma twende, twende. Twende. Una Ruto twende, twende. Twende. Ugachagua bye bye. Bye. Wakwende huko. Na twire Linturi narege kuinya twana twa tuiji twa Miru. Itukwenda Miru yendelea guciarana. Itukwenda erita atongeria bangi yawe. Ka kwende Miru eciarire Linturi areka uciara? To yendelete kurita atongeria? Nareke ruritho. Na agwate heshima ya riria mukuru Kiraitu aragwatire auga nkagwata mutano okwa Mutuma njara. Kathuri auga nkagwata my younger brother njara. Auga we ariromba giti kia senator and support giti kia ngavana. Ibana bakua Kathuri a support Mutuma arombe giti kia ngavana. Nabwe bwamusupport giti kia senator? Bwamusupport? Ibana bakua twa support Kathuri Murungi giti kia senator. Inkome iburirwa impara, lakini itwitite gwathukana na bukaana na kanyamu kidogo kidogo. Ira uria akui nawe. No ugangwatia we bwana Mugambi. Ugangwatia kanyamu. Antu baba batimea kwana utheri. We Ruto i two term. Inya yetu nio turirita kiri William Samoei Ruto. Bio ukarita kiri PS Gitonga ikiri William Samoei Ruto. Bio ukarita kiri Roselyn Kaleka Mbathi ndeikiri William Samoei Ruto. Ina Ruto tosha. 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 Ina Ruto two term. Two term. Two term. Na twi musapoti, bara bakuthura batulike. Bara botunicia metho yatuke. Bara bakwimbia muromo batuke. Nontu thirikari ti emotions. Thirikari ibiro ukwona kiri thirikari. Thirikari, siasa ni interest. Na batu turi Amiru kwi bio tukwona kiri William Samoei Ruto. Bara baweta ibete kabisa. Banyeri beta ibethi atia? Murang'a jweta jwethi atia? Laikipia yeta ni ethi atia? Kiambu yeta ni ethi atia? Amiru twitiwa au twi ndani, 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 ndani kabisa. Bira batwire kuria inya tu twethi atia? Turie kwanza twi bae kupungua. Imutumanero ii, niwe ngavana wa Meru, nero ii, nero ina baibu. Imutumanero ii, niwe ngavana wa Meru, nero ii, nero ina baibu. Na kura. Asante. Erwa na kura. Antu ba Meru turenda kuua Ruto atithuka nontu ena deputy president wa kuuma Meru. Riria ari na Gachagua na ari umwega, ekuyukia Mumiru nende akuthuka. Turenda kwira bara bakua Ruto no mui kinya Kimai kiri. Kinya Kimai ki, Kindiki enene ba witwa bao, Amiru. Nontu ka ndibwira tukarea gusapoti Ruto ena Kindiki, utiri Amiru bakorwo karibia giti kina inya ringi. Nontu twitua kwira umwe wetu agaitia aria iguru ka tumuita ai mauru. Tutiita Kindiki mauru. Kinya ukethira buru nuthwire Ruto. Nontu ukienda Mwathani atharima kaana gaku wi Mumiru, nontu bwa Kindiki, i lazima tusapoti thirikari iu, ndibwire Amiru. Itukugwatanira? Iba, i lazima baatwitue number 2 kiri thirikari ya William Samoei Ruto. Kiri thirikari iria ingi cia ba Matiang'i, cia ba Gachagua, cia ba Kalonzo, iu cionthe tutikumenya Amiru barithira be namba mbi. Tutina kinya namba. Iji twi namba 2 turirwa ni mbi. Amiru ka bakuthwania no turi ya choka, o batwira itwarire choka. Mbere itwarire choka na twathiria kuria, twambiriria kuria nkima, twambiriria kuria mucere, twambiriria kuria ikwachie, twambiriria gwita cukuru, tweta university, twaciara mangavana, twaciara ma PS, twaciara atongeria bonthe ndene ya Miru, na twareka waa, itukumenya uume na waa. Itukumenya kuriana na umwe wetu ni waa. Itukumenya kwenda umwe wetu ni uume. Mumiru augire ugarukia kiria wethetie atia? Turi Amiru ituwete Kindiki kana tutiwete? Tugwatia baria bakua Kindiki ete kana batu tumusapoti? Njamii ingi naara Njaluo bariuga, "Tunataka power. Tunataka power." Kaba utionete mukuru uria ukua, "Tunataka power." Ariuga, "Tunataka power." Hiyo kiti hiyo ndio tunalenga sana. Batu tukalugiria giti kiu kilengi sana, kana ga tukarema kio. Ibana bakua tukawata Ruto nontu bwa Kindiki, kinya bungi bukaura. Twa support Ruto nontu bwa Kindiki? Twa support Ruto nontu bwa Mugambi Gitonga PS? Tuga support Ruto nontu bwa Kale ka Mbathi ndikagetire guita keki mapema. Kari wa? Tuga support Ruto kenda twandikira Karwitha? Kenda tugwatira Mama Muthoni MP wetu? Tuga support Ruto kenda endelea kureta maendeleo ndene ya Meru? Ibana bakua twina Ruto kware kana kure. Na bugioka acua. Ruto i two term. Na mutuma untu ethingia uu okwirwa akainywa. Mugan support? Kwaria ma? Na bwire Mithika arege marumi. Turombe kura cia thiri. Menya nakumea Mutuma i minister utiri nkamuruma nontu inya inkumea i baba. Aciari ntwethingia njurine. Nende ntwethingia aribu akirumana na aria iguru bena ntuli nture akathwania muguru arathugire mutwe. Ndege umucokeria, tumwonie tariki 9, na amenye kinya nchamba ni witha twi muchakwe. Ni magana na urongo, so na areke marumi. Eh? Na Goliathi twataigirwe nthi Daudi. Nandi ka Daudi kaa karaitirwe rwanda na akarithitie ng'ondu. Kakwiya kakugwata Meru, ikureta cibitari ya Meru Teaching and Referral Hospital. Tea estate launch itukwariria, barabara itukwinja, mantu ya iria itwe number one ndene ya Africa, iria riria ndiri, twi support arimi betu na mbeu ciitawa sexed semen, tukarita 8000, tukareta 1400, Gakoromone ti iji tugwaka, ni turabwithire municipality jwa Nkubu, ni tugwaka factory ya irio bia ng'ombe na ara Mitungu, ni tugwaka stadium ya Maua, ni tugwaka Nyambene General Hospital, cibitari, na twareta macini inene, inene, inene. Mutuma makosa yawe imbi. Ati Linturi arirungamaga o Mutuma imbonoko. Na mbonoko yemaanisha fake. Mbonoko yemaanisha fake. Nandi Mutuma nwe fake kana i Linturi? Linturi nwe fake nontu ekwewa giti aretere fertilizer fake. Areta mpempe fake. Into bionthe birareta i fake. Kinya wengwa i fake. Kaana gatarwa minister ga Ntobochia ka Maua gaketa nkware ka minister. Murume nende gatura wenka kwaria ma. Kaere ronde. Mukuru weru ritho muno na areke muchetho juwe najuo. Ate kwenda kwona kaana gae aribwa kaana gae akauga akainya nini. Muchinka. Atuthiire au. Tuge Mwathani atharime Amiru. Mwathani endelee kutumenyera, twendelee kumenyera miitu yetu. Bwana PS, nju tubange antu baa betu baane na ka fare.